Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, tadi beliau orang tua kami pada organisasi tarbiyah. Walaupun saya wakil ketua di Provinsi Riau Tarbiyah Islamiyah, tapi kalau di sini beliau ini ketua umum Tarbiyah Islamiyah Kabupaten Kuantan Sengingi. Sekaligus beliau juga orang tua saya memasuki Kuantan Sengingi pertama kali dulu kampanye. Juga beliau mengundang saya di Tobiong namanya. Itu. Panjang perjalanan nanti diceritakan. Inyo meminta tadi perjalanan Isra Mi'raj benar-benar dikupas dari awal sampai langit ke-7 sampai ke Sidratul Muntaha sampai balik dia ke kampung. Kikio ama ayah le sanggup mendangaunya. Panjang sejarahnya sampai jam 4 subuh. Sanggup? Panitianya menyediakan kue apa enggak? Kalau ambau-ambau ini tak tolak. Kalau bacito dari awal ambo posisikan ambo dulu. Beliau adalah ketua tarbiyah, ambo pun tarbiyah. Awak tarbiyah ko dari mana asal usulnya tu Ustaz? Main bo kaji sakete supaya jangan tarbiyah uang tarbiyah awak je beko. Pertama ama ayah awak iko seluruhnya jamaah bersanad awak menuntut ilmu, bersanad awak beramal ibadat. Kamano sanad awak satu? Kalau di kampung aku dulu sapo buya awak, sapo kiai awak, sapo umi awak. Inyo dulu barantai-barantai sampai mengaji kabuya inyi candung yang disebut Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Kawannya nan akrab tasabui ada batiga. Pertama Syekh Sulaiman Ar-Rasuli mendirikan tarbiyah, persatuan tarbiyah Islamiyah di Sumatera Barat, letaknya di Candung. Kawannya yang kedua Kiai Haji Ahmad Dahlan yang berada di Jogja mendirikan organisasi Muhammadiyah. Yang ketiga kawan akrabnya Kiai Haji Hashim Ash'ari yang mendirikan Nahdlatul Ulama di Jawa Timur. Uang kosa bantal sampai wak nasi menuntut ilmu. Sanadnya ke mana Ustaz? Guru inyo adalah Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Mekah. Baguru kepada Syekh Ahmad Khatib lebih kurang 30 tahun di Mekah. Yang Syekh Ahmad Khatib itu pernah menjadi mufti di Mekah, Imam Masjidil Haram. Jadi awak ko bersanad, bertahlil ko awak, kunut ko awak, yasinan ko awak, berdoa ko, itu punya sanad. Ndak dibuat-buat di angku-angku kampung je dah. Le faham dah. Tu seketik tuan bawa cuki dunia ya. Nampaknya panjang mereka sampai ke Thailand Selatan, sampai ke Malaysia, sampai ke Brunei. Kok sama Jawa nak punya kunut, inyo berdoa, inyo yasinan, solawatan, sampai kok kina panjang cerita mereka tu. Bu, aman. Kini Isra Mi'raj wakleh, dangau elok-elok. Pertama, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum berangkat, kau dia suruh dia buya kalau nak dan potong-potong betul dan potong-potong. Tapi kalau nak dan mulai dari awal mereka, kalau bahasa awak berguru, itu nanti istilahnya dua ko kayak guru, ndak berokat ilmu dah. Lama buya duduk kan? Nah, pertama Rasulullah itu di Isra Mi'rajkan disebabkan Nabi Muhammad tahun duka cita. Mana contoh Ustaz? Ayah ndak ada, amak meninggal, datuk yang Abdul Muttalib yang sayang ke inyo meninggal, paman inyo yang membela
meninggal. Bininya yang sangat sayang, abi haroto, abi ome, abi unto, demi untuk agama, menolong laki, abi sosodo, meninggal pula lah bininya. Sehingga Rasulullah bayi buati. Dalam bayi buati, Allah, innallaha ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Sungguh Allah tahu jankan nyata yang tersembunyi di mana wak simpan sekecil apapun. Tentu de Allah Ta'ala dipandang. Hei Jibril, ya Rabbi, ya Tuhan, kemen sini. Jadi jangan dikatakan bahasa Inggris itu bukan bahasa Allah Ta'ala. Bahasa Jerman itu bukan bahasa Jerman, itu Allah Ta'ala. Seluruhnya Allah Ta'ala yang punya. Cuman awak kau yang tak berilmu, awak kata bahasa Inggris bahasa kapiu. Padahal tidak. Jadi mau Jibril, ya Rabbi, kemen. Ada apa? Itu yang namanya Muhammad kekasihku. Tolong jemput, bawa ke hadirat saya, bawa ke tempat saya. Kita hibur dia. Oh, siapa Habibi itu ya Rabbi? Oh, tak tahu kau. Masa kau tak tahu kekasihku itu? Bodoh kali lah kau, katanya. Itu kata Ucok tu dari Medan itu. Ada orang Medan di sini? Banyak. Oh, Nasution, Hasibuan, Regar. Oh, Hasibuan. Oh, Hasibuan. Itu asal kata Hasibuan. Hasaba yuhasibu hisaban. Ujungnya nanti bahwa Hasibuannya. Nah. Lanjut. Nah, jadi kau tak tahu? Belum ya Rabbi. Itu Muhammad itu kekasihku. Maka Nabi Muhammad pilihan Allah, Nabi Muhammad nur Allah, Nabi Muhammad Nabi Allah, Nabi Muhammad Rasul Allah, Nabi Muhammad Habib Allah. Mana buktinya? Coba dalam selawat banyak-banyak itu. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah kekasih Allah. Jemput, bawa ke tempat saya. Kita hibur. Oh, boleh. Awak ambil kesimpulan untuk awak ketek-ketek itu dulu ya. Jadi kalau awak ibu hati, awak galau, awak namanya risau. Risau tu apa bahasa siko? Risau je ya. Risau. Berbantah laki bini, bawa awak risau. Ada ya kawan-kawan ambo lah, remaja-remaja. Baceweknya lah tunangan tak lo jadi risau. Ada kawan kuliah sekali buat judul ditolak, sekali buat judul ditolak. Risau, frustasi, galau. Jangan lari ke KPKP. Jangan lari ke KPKP. Kalau lari ke KPKP tambah risau. Walaupun bunyi musiknya, kalau dangdut, entahlah buya. Dan tengok anak-anak kini kalau entahlah. Lain logo yang anak muda kini. Kalau tiba lagu dangdut ni, tangan kanan menunjuk langit. Tangan kiri menunjuk bumi. Mata ia pejamkan, bibir bawah bergigi. Nah, habis nyanyi, habis obat, risau lagi. Tu gimana Ustaz? Kalau risau, kalau galau, ibu hati, bacokak laki bini, dialau dek bini. Jangan lari ke mana-mana. Lari ke hadirat Allah. Nanti wak ceritakan. Ini baru. Kau lo ngaji boleh. Kau pemanasan tu kan. Kalau bahasa orang kuliah, kau latar belakang. Dan dipanggil, hei Muhammad, ada apa kawan? Malam ini kita berangkat ke hadirat Allah.
Oh, mantap. Gimana caranya Jibril? Oh, gampang. Karena ini bukan kehendak kita. Isra Mi'raj adalah kehendak Allah. Allah yang memperjalankan kita. Kita tinggal siap-siap. Gimana? Mau? Mau. Tolong siap-siap. Bersiap-siaplah Rasulullah. Segala sesuatu yang patut dibawa, bawa. Patut tidak dibawa, jangan dibawa. Makanya awak ambil kesimpulan yang kedua. Apa je nak awak buat, apa je kan awak lakukan, apa je ke depannya tu, tolong bersiap-siap. Ayah dan amak nama buat rumah, bersiap-siap. Boleh kerikil, boleh semen, boleh atok, boleh kayu, boleh paku. Walaupun nak diungguk ke rumah, ungguk di kedai dulu. Kalau dulu nak boleh kayu, ungguk di bawah rumah. Sudah tu boleh lo atok, ditogaan dalam rumah. Lah cukup bawa kodok garak rumah lama buat rumah baru. Planningnya bukan main. Oh, pengurus masa haji kini Ramadan kan dibawakan esok. Mulai nanti pemuda remaja orang tua majlis taklim punya planning kan dibawakan Ramadan tahun esok. Ramadan tahun esok imam awak ditunjuk dan digaji. Ah, betul lah, wasu. Punya planning. Laki bini pemuda remaja mau menikah. Kapan mau nikah? Mau Ramadan atau setelah Ramadan? Bersiap-siap. Wanita mana? Kainnya mana? Kain sawungnya mana? Kuantino bodak mana? Gencu mana? Terompat tinggi tumiknya 10 cm mana? Jangan seperti orang kampung saya pemuda. Uang kampung kami lah yang belum. Nya babini 2 kupur. Akhirnya kupur nan 2 dah uang punya kau 2. Isi dalam dah baju awak ada uang jo punya. Bini ndak kata awak ada banyak kain laki dah banyak kain laki dan sinan uang nang punya. Tapi itu di kampung dia yang kalau si kau enggak so parah apa itu kan. Punya planning. Dah diperiksa Rasulullah. Kata malaikat Jibril, "Ya Rasul, iko ada yang ndak patut dibawa. Keluarkan." Dikeluarkan, dibersihkan dada Rasulullah, dioperasi. Wahai kawan-kawan yang kuliah, yang namanya operasi itu bukan ditemukan dalam dunia barat. Tidak. Operasi ditemui oleh tokoh Islam. Siapa namanya San? Ibnu Sina. Kawannya Ibnu Farabi, Ibnu Rus, Ibnu Khaldun. Itu tokoh-tokoh Islam itu. Belajar barat ke dunia Islam. Bagaimana cara mengoperasi. Membola dado, membola kaki, membola pawi, segala macam. Itu dari umat Islam. Nah, Bapak Ibu. Diperiksa. Ya Rasul. Ada apa? Iku ada loda. Bersihkan ya. Jadi, disiram dengan air telaga Kausar dari surga. Disiram dari air Zam-Zam. Sampai kini belum ada riset. Orang berani meneliti itu air Zam-Zam. Kenapa, sejauh apa sumur Zam-Zam? Sulawesi apa lautan Zam-Zam? Kenapa tidak ada ayunya dah? Bertahun-tahun kita simpan air Zam-Zam, tidak ada kotor seketik je. Ambil kesimpulan nang ketika. Diperiksa Rasulullah, kata malaikat Jibril, "Ya Rasul, iko kotor ga? Aku loda ga? Buang. Sebetulnya iko kata kiasan, kata majas, bukan kata sorih. Majas itu apa Ustaz? Kiasan itu apa? Sindiran. Kok kata malaikat Jibril, ya Rasul, iko loda? Bukan Nabi Muhammad itu loda. Bukan Nabi Muhammad itu kotor. Kalau kotor bukan Nabi. Kalau loda bukan Rasul. Itu mengatakan pula malaikat Jibril, aku loda kok, buang. Bukan, itu sindiran. Yang kotor itu siapa Ustaz? Yang loda itu siapa Ustaz? Awak yang loda tu. Kalau awak loda madok kalau Ta'ala ndaan ni Allah Ta'ala dopa. Iya atau enggak? Sumayang wajib suci dulu dari hadas dan najis. Kalau berhadas wajib mandi. Kalau najis hilangkan baunya, hilangkan warnanya, hilangkan rasanya. Maka sebelum awak sumayang bau dua. Sebelum bau dua istinja agak sewaso tu ha. Ada bau nindu. Berarti ada nasa bau dua. Ndak asa bau dua batal solat. Oh, ama ayah awak pai kamoka wajib berasiakan haroto. Kalau tidak berasiakan haroto, labbaik Allahumma labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lah. Allah tak terima karena yang dibawa barang yang tak halal.
Kasirun wa qalilun haramun. Jangankan banyak, seketik jadilah setitiak. Setitiak, apa setitiaknya? Siko setitiak dah apa bahasa dah? Siko acu abang tu apa? Setitiak sama? Bu. Masuk setetes minyak tanah ke dalam kancah. Rasanya minyak tanah yang kena tetes atau semuanya? Contoh tu tiapa ayam. Makanya sebelum berangkat haji dan umrah, keluarkan zakatnya. Jangan barang berjudi nanti ibu, jangan barang merampok nanti ibu. Kau mau buka kafe-kafe, kampung ada banyak di dalam. Lemcak kambing, lemcak kabau, lemcak najawi ada di dalam. Banyak dapat piti, boka kamu ka. Tiba setan apa kau jauh? Uang tawab, uang subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah. Hanya apa kau jauh? Bapa toy. Lai faham, lai jelas. Besok nampak dia mak dia apa-apa, so nan siapa nampai berfoto itu kau joy. Kau kon naik je, kon naik je. Dah. Awak solat nak bersih, awak puasa nak bersih. Allah Taala tak terima. Dah beres, la berosi Rasulullah berangkat. Rasul, ya Jibril, yuk kita berangkat. Kamano Rasulullah dibodek malaikat Jibril atas perintah Allah? Itu ayat yang dibacakan dek qari awak tadi. Mana qari awak tadi? Rajin ulang-ulang kaji ya, rajin ya. Itu tadi yang bodoh ngatu pasoha bagus, apa tajwid bagus, pasoha agak kurang. Terdosak-dosak ongok tu ya. Karena kurang latihan itu. Kalau apa-apa lama-lama kan suruh saya tu Nah, Pak RW, Pak RT, Pak Wali Desa, Pak Camat, Pak Lurah, itu modal lawak harus dibina, harus dibimbing. Itu regenerasi ya, Wak. Generasi dan regenerasi. Lah, ama ayat. Kemana? Itu ayat dibaca. Subhanallazi asra bi'abdihi layla. Maha suci Allah memperjalankan hambanya. Hamba tu siapa Ustaz? Orangnya taat, orangnya patuh, orangnya soleh, tidak mau buat yang subhat. Jangankan yang haram, yang subhat tak mau. Itulah disebut dengan hamba. Awak kadang-kadang maliong, gunjing, apa namanya kau? Pitona, semayang yojo, maliong yojo, semayang yojo, gunjing yojo, puasa yojo, maliong yojo. Menyawil dan hamba Allah nanti. Tak mau luan. Lai jelas. Nah, diperjalankan Rasul dari mana Ustaz? Ni ayat berikutnya. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Rasulullah dari masaji ke masaji, masaji ke masaji. Kenapa Ustaz? Sebab kalau orang tu lah berahsia fikiran, berahsia perkataan, berahsia hatinya, berjalannya masaji ke masaji. Kini ibu-ibu dan tanya, ibu-ibu dan tanya, kalau ibu punya laki ke mana laki pergi berjalan masaji ke masaji atau qadai ke qadai? Gasak nampak tak? Ibu jangan ditahan-tahan, Bu. Selama ini katanya ibu yang salah oleh Ustaz. Buya, ibu yang salah. Guru, ibu yang salah. Malam ikut ibu dan backing. Soalah ke ibu, wah hampai apa-apa kau setuju? Apa? Iya, dan kadang-kadang nengok mengata dewan kau yang dia amak-amak kau ibu dan nengok. Iya, cuba tengok wajahnya lah, ilaha illallah. Ada sebagian wajah-wajah kecewa dapat laki. Habis kau buat baca ya. Jangan sansu dulu. Singgung-singgung ketek. Jadi minal masjid ilal masjid. Iko kenapa dibangun dek ketua awak di apa awak musaji? Kau coba. Tidak semuanya bupati, gubernur, pak camat yang punya kekuasaan membangun masjid. Bukan, kalau boleh bukan satu, bukan dua, bukan tiga. Di mana-mana.
Amo kalau diundang, sudah masjid kau diundang, sudah masjid sitan diundang, Timur sitan diundang, Timur sitan diundang. Hei bapak dan ibu, ada apa dengan masjid ini Ustaz? Bu, masjid ini atau masjid di mana aja, satu adalah tempat yang sangat dimuliakan oleh Allah dari dunia Pak. Apa yang paling dimuliakan Allah Ta'ala dari dunia kau Ustaz? Masjid. Apa yang paling membuat uang tonang dari dunia kau Ustaz? Masjid. Malaikat yang paling banyak dalam ruangan mana Ustaz? Dalam ruangan masjid. Malaikat maghfirah. Masuk jawab serta Allah maftahli abwaba rahmatik. Malaikat mulai ampunkan dosa kariman, ampunkan dosa kariman, ampunkan dosa kariman, ampunkan dosa kariman. Ila yaumil qiyamah, sampai kiamat. Indak seorang malaikat no dah. Sudah tahu boleh? Malaikat rahmat melimpah. Iko penuh dah wa melimpah. Malaikat lebih banyak pada itu dalam kokini. Makanya amak ayat uang dan masuk ke masjid tonang fikiran, masuk ke masjid lomak perasaan. Mana contoh Ustaz? Okey. Kalau ada ibu laki di rumah, dah amu mau tololok. Lah 3 hari 3 malam. Lah sampai hari sampai malam lah cokong motor tu. Ibu nengok. Kata pemuda, pak ayah, boleh bersuntik ke rumah sakit yo baru bet penonang. Lah suntik ndak jom lolok. Kata mak jangan suntik lo leyong. Boyo makan tahu kangkung lolok lolenya. Ibu tahu sayur kangkung tu? Lah bila sekuali ndak je lolok. Ibu tahu kuali? Ibu tahu kanca? Apa beda kuali sama kanca? Oh, kuali ketek kanca. La ilaha illallah. Lai tahu dong ada ngata dewan itu. Yang kanca tu mak indak batali ngodo mak. Yang kuali batali. Jangan tak codiok je sana. Kiranya dia balik codiok bongak juga. Lupa mungkin tadi lupa. Udah makan sayur kangkung, tak juga matanya tidur. Kalau ada dosa ke apa-apa, kawan di sana, anak awak atau pemuda remaja, kawan-kawan awak, dah mau tololok, boka masjid. Bo ke masjid, tak usah disuntik, tak usah sayur kangkung. Bo masjid, ay Jumat je jadilah tu, Jumat je. Bo, iko rahsia kami orang jantan dah ngau lelok mu. Mengapa nak orang jantan pergi ke masjid? Kau dah ngau lelok. Ay Jumat itu. Yang nak mau matanya tidur, suruh sab pertama, suruh dua kedua, nak seketiga, nak sab keempat, tasrah. Kadang-kadang mak ya naik bawah hati di mimbar tu 3 minit mau menyampaikan rukun alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard. Rukunnya mau membaca lama aja taliu abang dalam 3 minit bang. 3 minit lah boleh disampaikan isi khutbah kaum muslimin sedang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana kita hidup bahagia. Ada resep diberikan agama bagaimana hidup ini bisa tenang. 3 minit boleh disampaikan dan contoh itu. Abang yang loma taliu tadi babu ni ngok. Antu babu ni ngok danya. Apa bahasa awak tu? Kata kawan sebelah, katanya tak mau mata lolok tu. Kau mana gua kadang-kadang mak la turun khatib dari mimbar, la iqamat la muazzin Allah, syahadu la ilaha illallah. Wang la togak sesodo. Yang abang tadi lolok je lah. Tak pasal berjagon. Bang, pak, jago. Mana ngok wang la togak kiri kanan tu, tak kojui, nak tontunya. Kalau you aki sekolah. Kadang masuklah ke dalam dia. Ini mah. Enggak soban drek enggak hari ini. Jadi minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Perjalanan Nabi Muhammad masjid ke masjid. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, masjid ke masjid. Ibu bapa pemuda remaja sampai Rasulullah
Kemananya nyapai bangun masjid, bangun masjid. Setelah itu apa? Masjid madrasah, masjid madrasah, masjid madrasah. Itulah Rasulullah. Kini wak nak membaca madrasah lebih panjang. Langsunglah Rasulullah. Kau mau buya dipotong ketek ke Pak Ketua. Bagaimana Rasulullah di Masjidil Aqsa? Inya jadi imam. Siapa jemaahnya? Berapa orang banyaknya? Dan kemudian Bapak Ibu, berapa tiangnya Masjidil Aqsa? Tak perlu banyaknya hitung itu dong. Wak lampau ketek. Sebabnya Masjidil Aqsa di Palestina itu Bapak dan Ibu, itu sejak dahulu sampai kini tidak aman umat Islam beribadat di situ dah Pak. Lebih-lebih 7 tahun yang lalu. Itu awak pergi umrah, pergi jalan ziarah kakin. Itu di pintu doa. Itu tentara Yahudi betunya senapang ada kabai ha. Awak berbuka dapat terompas sejak tengah laman tanah. Masuk ke dalam semayang. Hanya lomak je pasal patu dia dalam semayang masjid batu. Makanya dalam Al-Quran Allah sudah sampaikan walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Makanya kenapa di anggota dewan itu biarlah tingkat kabupaten kota atau tingkat provinsi, tingkat pusat payah membuat dana untuk agama. Awak buat untuk agama. Berapa banyak awak 90% di Indonesia ada pelah masjid 1000. Berapa banyak dananya? Dianggap 10M. Uang Kristen minta dia 10. Uang Buddha minta dia 10. Cuma bayangkan, pada nantinya tak apa buat dah, apanya dah. Bopon nanti tu payah anggota dewan tu minta, nyong uang tu minta sebanyak itu pula. Le nampak dia? Indak sonangnya ke awak. Oh, kalau kini, bacalah dalam Android itu, cuba tengok dalam HP itu. Apa tindakan ini mengatakan Al-Quran tidak ada, mengatakan Tuhan tidak ada, itu hanya sembahyang melaka Muhammad itu begini begitu. Hinaan orang Yahudi Nasrani saja kaum walepa. Pemuda remaja iman harus pokok. Nah, naik Rasulullah Mi'raj. Tiba langit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalau secara logika ama ayat tawi je Nabi Muhammad tu ke Sidratul Muntaha, apa salah? Tidak tawi dah. Sehingga langit 1, 2, 3, 4, 5 dan seterusnya. Masuk di situ arwah Nabi Adam, arwah Nabi Ibrahim, arwah Nabi Musa, arwah Nabi Isa dan sebagainya. Apa kata Rasulullah? Assalamualaikum, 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 assalamualaikum. Apa kabar kawan? Aman atau tidak? Damai atau tidak? Harmonis atau tidak? Wa ambil kesimpulan untuk awak. Kenapa Rasulullah singgah Ustaz? Kok tahu apa salahnya? Nabi Muhammad mengajarkan akan awak amak dan ayah apa? Sebelum awak beribadat Allah Ta'ala, sambung silaturahim awak jua awak dulu. Oh, dan bapiti kamoka tiap tahun, umrah tiap bulan, semayang 5 waktu tu, dia nak pernah lumpang ke masjid, puasa sunat senangnya jo kami, tahajud tiap malam, duha tiap pagi, zikir tawajuh sampai subuh. Tapi nak belok jo wang do, amal ibadat dak ubaca do telu ayam. Dia bui matang wak tengok kusung je isi di dalamnya pak. Leng roti dia. Bila elok wak dah lupa. Makanya kan masuk puasa, jolang ayah, jolang datuk, jolang niniak, jolang mak uwa, jolang mak ongan, jolang abang, jolang kakak. Tu dulu. Supaya diterima dalam tala amal ibadat awak. Iko kan puasa ke mana wang? Hari raya ke mana wang? Dia buka garasi mobil, masuk tikar, masuk beko nasi, magic jar, masuk kuih, masuk macam-macam ke dalam. Kata sang isteri, papa, ya mama. Mana kita berada? Tak sama mama aja deh. Kalau daerah kami tanah kasat tanam, danau buatan, danau hijau, danau gelombang, mall SKA, ke kebun binatang, nengok bau. Bu, masuk kebun binatang tu nengok monyet, bayar pak. Dewasa 5.000, anak-anak 3.000. Pas 7 meter masuk kebun binatang tu, nampak dia bau, langsung dicibiu dia bau. Bu, ibu le tonton ibu bau dia nya. Lepon nak ibu nampak bau. Lepon nak mama leo bau. Leo mau jadi bau. Tapi kenapa ya Pak? Ya kalau lalu ke bawa tetap awak cibi awak dia. Iya tu tak?
Lalu anak sekolah dicibiu. Lalu orang tang pasau dicibiu. Lalu ayah kau tang kojo bangunan dicibiu. Lalu orang tang kantor dicibiu. Lalu pak ibu guru dicibiu. Malah sampai pengantin pak. Pengantin 3 jam bawa dah. Dulu pak ya duduk sana kau orang tino dah bawa dah. Kini ndak menyelontang tu pak. Ndak kau cukup pak kusuk je tangan pakai kuas lagi tu. Di dulu konsen kau pakai kuas. Kini tak konsen dia pakai kuas sebab bawa dak bini dah ke kuas dah. Makanya kalau hilang kuas apa soalnya jangan cari ke anak dak bini awak mami. Nah, cuma bapak dia lewat pengantin dekat monyet dekat bawah. Golak bawa nengok atas cibiu. Siapa pandai buat cuba? Orang di atas pentas, anak daroyo mama, saudara pulai, melambai-lambai koyo mama. Lalu dekat bawah, golak bawah dengan tan cibiu. Ikuti amak dan ayah sifat manusia yang sudah kotor hatinya, kotor pikirannya, kotor perbuatan dan perkataannya. Uang nak donan elok di nyodopan. Kamano bedo aja. Oh, jadi presiden dihujat, jadi menteri dihujat, jadi gubernur dihujat, jadi apa lagi? Bupati wali kota gua dihujat, jadi pak camat dihujat. Apa lagi? Pak wali dihujat, nenek mama dihujat, jadi ustaz. Jadi ustaz jangan kau tahu gampang pak. Payah dia bu. Kadang kami ingin makan bakso di tepi jalan, tak boleh di uang. Tu ustaz makan bakso, tak malu dia ni. Inyo tiap potang makan sate di situ kan. Awak tak boleh orang. Kok sempat lo lah dayan kau babini 2. Oh deh mah. Kamano bedo. Dia makan bau tetangga saya. RT indak, RW indak, pengurus masjid indak, pengurus anak yatim indak, ketua remaja tidak, ketua pemuda indak. Apa tidak je lah. Biasa je uangnya. Hati go bini. Oh no je uangnya je. Padahal seleo sama je awaknya. Bu. Jangan suansu ya. Awak ngaji sampai jam ampe? Panitia lah Bapak Minas. Ayu kok nama tolan nya. Sabar, ada tuh sabar. Sesuatu itu ada waktunya. Ya macam ambola kan. Dulu uang tua awak ke Pak Haji Sukarmi, tokoh masyarakat awak jadi bupati dan tak ada puana minta-minta dan sampai nak kadu dak minta-minta. Jadi anggota dewannya dak minta-minta sampai lo abang ambo kan jadi anggota dewan dak minta-minta. Nyu ada waktu sok tu. Suai? Ini juga dulu sabarlah. Ama ayah minta sabarlah. Ada waktunya. Kiranya bukan main. Masjid bukan main. Ini amak dan ayah syahid. Ini ada menjadi saksi besok di hadapan Allah. Siapa yang membuat, siapa yang ikut membangun, berpikiran, dan apalagi pemuda remaja yang ikut membersihkan, ibu-ibu majlis taklim, nak akan berangkat masjid ini besok menuju padang mahsyar sebelum yang pernah ikut membangun masjid ini masuk ke dalam. Mudah-mudahan kita semuanya dibawa lewat siratal mustaqim kal barqil khatib, macam kilat yang menyambar menuju surga. Amin. Amin. Kita hafangin amin. Alhamdulillah. Nah, lanjut. Jadi ama ayat itulah awak Indonesia kok kemana bedo pak. Kayo awak curiga uang. Codi awak adu domba di uang. Anca awak cemburu uang. Buwo awak dicaci di uang. Musikin awak dijual di uang. Tu mah potio saat mati awak sonang uang. Paham nanya? Lanjut. Jadi ama ayat, jumpalah Rasulullah pada malaikat pada langit yang keempat. Aku panjang cerita enggak aku buya dah minta tadi ngah. Lah, jadi Pak, jumpa malaikat sedang sujud. Kata malaikat Jibril, kawan-kawan, bangkit dari sujud. Ini Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin. Nabi yang pertama dan Nabi yang terakhir bersilaturahim kepada kita. Bangkit dari sujud. Ustaz,
Kenapa disebut Sayyidul Awwalin wa Sayyidul Akhirin? Nabi Muhammad itu adalah Nabi yang pertama dan Nabi yang terakhir, Ustaz. Salah tu Ustaz. Nabi yang pertama Nabi Adam, Ustaz. Nabi yang terakhir baru kepada Nabi Muhammad, Ustaz. Ikut Nabi yang pertama Nabi Muhammad jo, Nabi yang terakhir Nabi Muhammad jo. Tanya kepada para khalifah-khalifah awak, pada khadam-khadam guru, ngaji tauhid awak. Nabi Muhammad disebut dengan Sayyidul Awwalin, Nabi yang pertama, awal dalam ciptaan, akhir dalam bentuk kesudahan. Allah adalah zat yang tidak pernah berubah. Nabi Muhammad adalah nur, nurun ala nurin, cahaya diberikan oleh Allah. Awak kaji tu cahaya tu dari mana? Apa kalau cahaya Muhammad tu masih ada ke awak kini? Apa yang Allah cerita esok di Maulid Nabi? Undang dan balik qamai. Lanjut. Bangkit malaikat dari sujud. Apa kata malaikat? Langsung beri salam buat baginda Nabi. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Serentak malaikat mengatakan, Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat di atas engkau hai Nabi Allah. Semoga Allah selalu memberkahi dan merahmatkan engkau ya Allah, ya Rasulullah. Begitu doa malaikat. Apa jawaban baginda Rasul? Enaknya bukan main. Assalamu alayna wa ala ibadikas sholihin. Selamat pula di atas kita bersama. Semoga Allah menjadikan kita hamba-hamba yang soleh. Itulah asal usul doa bersama tu Pak. Ini tak buat-buat jadi angku awak, tak buat-buat jadi imam awak tu dah. Sejarahnya Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj. Apa kata malaikat? Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Doa diberikan oleh malaikat kepada Nabi Muhammad. Selamat di atas engkau hai Nabi Allah. Semoga Allah memberikan berkah dan rahmat bagi engkau. Apa jawaban baginda Rasul? Assalamu alayna. Selamat di atas kita. Wa ala ibadikas sholihin. Semoga Allah menjadikan kita hamba yang soleh. Bukan beliau menjadikan, semoga Allah menjadikan saya hamba oleh. Tidak. Makanya dulu ama ayah berokat idui awak lalu tanya kali ni datuk awak ku lahir anak diberi nama doa, disunat Rasul anak mendoa, diantar sekolah mendoa, tamat sekolah mendoa, antar mengaji mendoa, tamat dari kaji mendoa, cari kerja mendoa, balik dari kerja mendoa, merantau mendoa, balik dari rantau mendoa, benih mau ditanam mendoa, lah tumbuh padi mendoa, kan dituai padi mendoa, pulang padi bau mendoa, kan dimakan padi bau mendoa. Barokat hidup orang dah lupa. Kini tiap bulan temo gaji, tambah rumah kos, tambah lo kolam renang, tambah lo kolam ikan, tambah lo sawit, tambah lo rental auto. Sekali setahun nak dapat mendoa di rumah do. Sempili. Nani iyo jo nani ndak. Gasak lah. Awak dulu saja bau nasi buat dek niniok donya. Itu pun talu ayam bawa ladu. Ladonya ndak sirah dah cu, ndak sirah dah hitam. Apa dia hitam sak angwi, ndak dia angwi dah minyak ketek. Hanya kalau nak tak kacau-kacau je dah. Sambal lah bos ikan lomek, nak potong-potong sepanjang ikut. Kalau kurang masak apa, digigit ndak putih-putih. Iya tu ndak? Ku ayah dan kau hanalah tu tua lah dek godang dek itu tu. Lanjut. Okey. Sampai langit ke-7. Kau Pak, sampai Rasulullah langit ke-7. Sampai langit ke-7 pemuda remaja terhormat. Kata malaikat Jibril, ya Rasul, saya cuma sampai di sini. Kenapa? Ndak boleh ada naik kate. Tu apa cara? Engkau sendiri naik ke atas. Dan sampai siko tidak iannya. Oh, betul. Ndak lama ada kawan. Awak sama bangke, sama sampai, sama lo lihat pulang. Hei, Rasul. Saya ndak boleh. Kenapa? Di kau tu ndak tahu lah. Di kau tu sama Allah ada rahasia, tak boleh lah saya tahu. Oh gitu, betul. Ada aturannya. Ada undang-undangnya. Ada. Tengok tu di anggota dewan, ada aturannya. Begitu. Berangkat Rasulullah sendiri menuju Allah Azza wa Jalla. Tinggal malaikat Jibril menunggu di langit 7. Hei, Bapak Ibu. Kenapa Rasulullah berangkat sendiri sementara malaikat Jibril adalah pesuruh Allah? Malaikat Jibril sahabat Rasul. Walaupun awak sahabat, walaupun awak kawan, natijanya mak dan ayah
ada rahasia awak sama-sama perlu pelihara, Pak. Oh, Pak Wali Desa ada rahasia, pemerintah awak ada rahasia, nenek mama ada rahasia, keluarga ada rahasia, Sumondo ada rahasia. Betul apa tidak? Tidak sodo nak dikacau-kacau jodoh, Pak. Uang kini contoh tu aja tonton TV-nya. Apa yang tidak patut jadi patut, apa yang tak harus ditonton. Itu aib itu. Maka dulu majelis ulama membantah, jangan ditayangkan itu aib itu. Oi, uang kini tepuk tangan, matilah. Gasak lah. Kenapa tidak bisa ditutup oleh majelis ulama? Sebab bapak dan ibu, yang namanya TV itu bukan ulama yang punya. Bukan umat Islam yang punya, maka dia tayangkan semuanya untuk menghancurkan awak. Lebih paham? Nah, contoh awak bagaimana Ustaz? Awak ada rahasia dulu. Dan tak konang dan pak nyokot ambo ko uang kampung pak, uang kampung. Iko merasa uang kampung, jangan. Iya tuh ndak? Cuman gaya kota. Dulu di kampung awak iko topian topek mandi. Siko apa nama topian juga ndak? Nah, iko topian apa-apa, tojulna datuk-datuk, uang bujang anak-anak. Iko topian uang tino, ndak boleh uang jantan kecuali sesabi anak koci. Oh, iko topian semondo, tidak boleh sembarangannya mandi di situ. Kalau ada semondo di bawah, semondo iko, hei. Kata abang iko, Kariman, tuh semondo di bawah. Hati-hati. Apalah ambo ke bawah kayu duduk. Sebab kalau semondo mandi di bawah tu tajun lo dan kan ke situ. Kalau dondo duiku kambiong pak, itu di adat. Demi menjaga adat dan menjaga agama. Itu dulu. Itu dulu. Kini gimana Ustaz? Ndak ada aturan lah sampai je pak. Semondo ko tajun, nah semondo ko tajun le ke bawah. Sama semondo. Tu nak kan dondo Ustaz? Ndak badondo do. Apa dia nak badondo kini Ustaz? Nyo kalau kambiong sama kambiong ndak badondo dah Pak. Alah, tu masuk ketek doang. Le paham nanya. Makanya awak punya aturan nama dan ayah, punya aturan. Ndak sembarangan Jawa ini pemuda remaja awak kuliah ada aturan. Second kali tatap muka kalau ndak ikut berarti gugur, ndak bisa ujian. Oh, awak orang kuliah nak berbayu, nak ikut sekolah le. Tunggu masa nak datang. Itu aturan. Oh, ama-ama nak boleh masuk dalam masjid sebab awak mohon maaf datang bulan. Itu aturan. Mentaati aturan berarti awak adalah orang yang baik karena mentaati aturan. Ikuti rahasia ko ha. Le paham? Sampailah Rasulullah ke hadirat Allah. Sebelum dia sampai diizinkan. Menghadaplah Rasulullah ke hadirat Allah. Kata Allah, wahai Nur, kau ni saya tengok. Kau bahasa awaknya. Ada pikiran tak tenang. Ada perasaan tak lomak. Ada contoh masalah tak selesai. Betul ya Allah. Laya mudah bayubek lain supaya tenang pikiran lomak perasaan persoalan selesai. Laya muah lain. Dibailah Rasulullah tu di Allah Taala ubek. Apa nama ubeknya Ustaz? Ubek cap solat. Ubek apa nama? Sampai ke Moka, sampai Indonesia, sampai ke Riau, sampai ke Kuantan Sengingi, sampai ke Santajo nama kau? Sampai ke rumah-rumah, sampai ke rumah RT, sampai ke RW, rumah masyarakat. Sayang ubek cak solat pun tak sodo nama minum dong. Bali mo sa rumah berdua semayang 3 indah. Ba 7 sa rumah berdua semayang 5 indah. Ba 9 sa rumah berdua semayang 7 indah. Kadang merompek sa rumah haram seorang ju. Semayang indah, wirid indah, kamasaji indah, infak indah, sedekah indah, gotong royong indah, musyawarah indah, nyantun anak yatim indah. Ada orang macam tu mati nak masuk surga le dah cun. Tu kampung Dayan contoh tu siko pagap apa itu le kan. Ayat berikut. Linuriyahu min ayatina. Allah tengokkan berbagai contoh ke Nabi Muhammad. Jibril, ya Rabbi, bawa kekasihku menengok surga, bawa kekasihku menengok neraka. Oh betul, iya. Di bola Nabi Muhammad menengok neraka.
Nampaklah orang situ muta tanya muta jilek, muta jilek, muta jilek. Hei, lihat tu muta dia. Kalau jilek ni, muta jilek. Kata Rasul, ya Jibril. Ya. Siapa itu hai Jibril? Muhammad, itu yang muta menjilek mutanya balik muta menjilek balik mutanya. Itu siapa? Itu hai Muhammad, umat engkau tu Muhammad. Kenapa umat saya kok sampai kayak begitu? Itu orang yang minum barang-barang yang haram. Coba kamput, kalau dulu kamput namanya. Kini narkoba, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, lem kambing. Coba muntah, hisap lagi, muntah, jilat lagi, muntah, jilat lagi. Bagi kita yang pernah seperti itu, cukup bawa taubat. Usolli sunatan taubat rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar kabira walhamdulillah. Baca al-Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Ayatnya apa Ustaz? Tasrahlah apa anda dapat. Ustaz kul huwallahu le boleh. Boleh. Hanya baca taubat cek kul huwallahu lah baca dia nyonde. Bacalah ayat kursi bagai. Dah, yang kedua, bawa lagi ke tempat lain. Nangis Rasulullah. Terisak, hei ya Rasul, kenapa nangis? Itu yang kena azab yang parah itu, kenapa itu? Perempuan aja semuanya, wanita aja semuanya. Kenapa tu ya Jibril? Itu umat engkau hai Muhammad. Kenapa kayak begitu? Apakah dia ada solat? Solat. Nak puasa? Rajin. Nak ke masjid? Ada. Kok masuk neraka umat saya hai Jibril? Itu hai Muhammad, dek pahlawan kek laki. Lah mulai no. Supaya tonang hati dan katanya Pak. Minumlah dan lalu. Beko diserang dan dia mak ke payah dan dia Pak. Bapak Ibu yang ada minum silakan minum. Bu. Ibu simak elok-elok. Itu salah pengertian awak. Kalau dikaji Bapak dan Ibu, dulu mungkin. Kalau kini gimana Ustaz? Ambo yakin kalau zaman kini kok amak-amak kau banyak masuk surga. Amin. Iya, awak laki-laki kau Pak. Dia jangan baca pula le paduto awak Pak paduto. Betul apa tidak, Bu? Betul, Bu? Gasak, Bu. Paduto awak Pak. Kadang bini minta bang. Tambahlah belanja le bang. Tak do. Hei bang, bawang lah nanyok kini minyak nak ketek nanyok bang. Apa kali masak? Ada kau dah cukup. Jangan makan aja nak do le. Ada. Tambah. Ini ada. Bini kan yang ngiok nak terpaknya pai je. Awak duduk di kedai, bertiga kawan tetolu di bayu. Lontongnya di bayu. Okoknya babai pula le. Bini minta ndak ada. Nak ibu hati bini awak tu Pak. Ndak badu to awak tu. Iyo tu ndak. Perempuan asalnya dari tulang rusuk Nabi Adam sebelah kiri Pak. Itu pun yang bengkok, yang lemah. Maka padusi kau jadi kasar-kasar Pak. Padusi kau tidak untuk diminta-minta, betul? Minta-minta. Coba asal usul perempuan ni kau Pak. Tulang Nabi Adam sebelah kiri yang bengkok. Bengkoknya lemah lah Pak. Kalau kasar awak patahnya. Kalau bengkok apa? Hanya bengkok. Entahlah, pokoknya ibu-ibu itulah Pak. Bengkok aja Pak. Makanya kadang-kadang akal padusi gue bengkok Pak. Karena anak je kan jadi begini. Artinya Bapak dan Ibu, kita kenapa banyak dosa Ustaz? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kita laki-laki wajib membina perempuan. Maka kewajiban awak ada 5 yang selalu disampaikan oleh Buya Abdul Samad tuan guru awak. Membayi bini kau makan, membini pakaian, membuat untuknya rumah, kemudian perhatian, kasih sayang. Itu hak wang tino minta ke lagi. Iku nak kena yongyok. Tak ambil baju bongi juga, tak ambil kaos kaki bongi juga, tak ambil bongi. Tidak untuk bongi wang tino kau doh. Dan kau sempat dari wang tino, tu bongi lagi, minta cerai dan malam tu juga. Ibu mau minta cerai Ibu? Itu yang kami tunggu. Indah.
Makanya bina rumah tangga sakinah mawaddah warahmah itu. Jadi kenapa pelawan pada suami? Ada sebahagian memang padusi kau di bayi piti tu. Saya banyak kau bang apa nak napik dia kau nyung kilo bagencu. Napik bahonda tahu. Anda lepas kau tangan nak babetun tangan dah anda. Nak uang kampung kami, mak si kau kan macam itu juga kan? Napik buat rumah. Adalah padusi kau. Bang, bolehlah kursi bang. Bang, bolehlah meja bang. Bang, bolehlah almari bang. Macam di pasar bini lain. Bautang lagi. Segala macam. Minjam. Dapat buat rumah macam ni kau. Kau pintu godang. Tuan jalan. Dapat boleh almari. Bawa doa dia ibu doa almari kamu kau pintu je nampak duang. Padahal almari nama bolehlah kreditnya sombong dah. Maka jadilah wanita yang soleha. Wanita yang soleh lebih dari intan. Wanita yang soleha harganya lebih mahal dari intan. Kenapa banyak juga perempuan yang tak sadar diri? Mohon maaf remaja putri sebagian nampak oleh saya Bapak Ibu. Jam 5 sore, jam 6 sore bersepeda balimo bawampek jalan di pinggir jalan. Ancak-ancak tu ancak-ancak. Kadang nak dan sapoi modal lo dan inyo ancaknya berawak. Kiranya orang gadi-gadi berkereta dan jalan-jalan no pak, ancak di jalan je senannya. Cubalah jalan ke rumahnya, tengoklah rumahnya. Cuma jumun kondiok dek sarok pak. Jadilah wanita yang soleha. Apa dibaik dek laki? Alhamdulillah. Nak kau wang tino dan kau laki dan kau kehan untuk belanja. Alhamdulillah. Bang nak pergi belanja. Nak do alhamdulillah. Nak kan ngamuk-ngamuk. Oh no aja bu. Dibaik dek suami. Alhamdulillah. Indak dibaik dek suami. Alhamdulillah. Ibu sonang. Batana indak, masa indak, kojo indak. Nonton je kojo le nonton. Datang laki kau nak masak nasi mana? Abi bawa jangan ditanya. Kore main kau sakit atau tidak ni? Jangan laki-laki kau kadang-kadang nak lomak je makan nak lomak, selewa nak lomak. Apa nak dipakai nak oncak? Iya atau tak? Bini lah dentan. Kata je bini apa kau dek buuk kau nya kata bini dek buuk. Tentulah ianya ke masin makan dek bininya. Tak tahu masih bibiu. Awak makan ni kau dah makan dek. Lai jelas. Nah, jadi bapak dan ibu yang terhormat, bawa untuk tenang pikiran, enak perasaan, persoalan habis, bawa sujud di hadapan Allah. Dulu kalau ada bunyi apa bahasa orang kampung? Beduk atau ketuntung? Jago ayah awak. Jago. Semua. Kalau jago amak, tuan, jago tuan. Dulu kau tuan, ni laki bininya pak. Nak macam kini, mama, ya papa. Kau gak perlu kuduk dah ngong itu. Nah. Dulu nak ada mikrofon, masjid tak secantik ini, nak ada lampu, nak ada kipas angin, hanya lampu togok yang azan umurnya sudah 68. Allah. Kata kalau zaman kini dah pak tu dicaci tu, kata ibu kau, lah azan orang entah lah. Nak dongak tu. Tapi waktu lah masuk, alah. Ini yang azan itu tiba ialah solat masuk gigi cik tu. Ya Allah solat. Ya Allah solat. Tiba ialah pala masuk gigi nang kedua. Ya Allah solat. Batuk le tu orang pak. Dulu nak jadi masalah, mau batuk, mau apa, tak ada masalah. Imamnya umur dah 75, bukan baterainya soak, hilang-hilang timbul. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. 23 solat dalam Ramadan. Dah ada 5 saf, 7 saf sampai habis malam terakhir bertahan semuanya. Kalau kini imam macam itu jadi tanya mulu.
Kalau ada imam bilang Allahu Akbar, anak muda ikut, anak gadis ikut, para ladies ikut. Sholli fardhu maghrib, usolli sunatan tarawih dan sebagainya. Allahu Akbar. Imam baca Bismillahirrahmanirrahim. Anak muda jemaah di belakang mulai berkata hati, bila selesai kan? Makanya pengurus masjid mulai hari ini dimanapun bisa mendengar ini kata-kata amboka, bukan hanya masjid di sini, dimanapun, supaya enak itu solat di masjid, banyak isi masjid, remaja pemuda pada datang. Carilah orang tukang azan yang suaranya kuat. Itu Bilal bin Abi Rabah itu tanpa mit. Azannya ini Bukit Safa, ini Bukit Marwa, berdiri di Bukit Marwa azan tanpa mit sampai suaranya ke Jamarat, tempat melontar lebih kurang 4,5 kilo. Contoh itu sange. Makanya anak muda, suruh anak muda azan. Allahu Akbar. Itu irama azan Muammar tahun 80-an. La ilaha illallah. Oh, saya nak mau irama itu agak modern sekarang. Kenapa? Allahu Akbar Allah. Kayak itu anak muda onde mah. Nang gadi-gadi mambu-ambu datang pak mambu-ambu. Ayo kau, ayo. Apalagi datang di masjid. Tiba di masjid kerana imamnya ganteng pula orangnya. Beda pula. Oi, suaranya mantap. Tajwidnya, makharijul huruf, sifatil huruf, akamil huruf, fasohanya, lawamnya mantap. Mau irama Syekh Bandar Balila, mau Syekh Abdul Rahman Sudes. Allahu Akbar. Makmum Allahu Akbar. Anak gadis Allahu Akbar. Baca doa iftitah kabira walhamdulillah. Imam langsung Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Begitu imam langking suaranya, anak muda berkata dalam hati, nang gadi-gadi berbunga-bunga hati. Awas abang tu pak, awas abang. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Orang jawab amin, tapi anak gadis belakang dia tak tahan. Kalau qalu jawaban lama, abang saya. Jika pengurusnya kadang-kadang yang mau ya tua ancak-ancak jonya. Tapi baiklah kesempatan anak-anak muda kau Yang kadang-kadang tua kan, tua tongkau bagaimana? Yang mendengar, yang melihat ini YouTube saya ni jangan tua janganlah tangkau pula. Adalah regenerasi. Saya yakin pemuda remaja ini karena tak ditunjuk. Jangan dibilang bodoh. Mereka ada suara emas, bacaannya bagus. Cuma kesempatan tak dibaik-baik. Aduh, jangan tua contoh betul atau tidak? Tapi kadang-kadang ada pula anak muda je, anak tua nyala pula, jangan disalahkan. Mak contoh itu jangan disalahkan kawan-kawan, tak boleh. Seluruh amak-amak kau orang pintar, seluruh amak-amak orang cerdas. Ada yang ahli jahit menjahit, ada yang ahli merangkai bunga, ada yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue. Ada apa? Kue ngajak tadi disimpan kayaknya makan je kau jo. Jadi bapak dan ibu yang terhormat, ini yang diajarkan oleh Rasulullah, bahwa Isra dan Mi'raj tabir keinsafan dan kesadaran bahwa awak tidak bisa hidup seorang, awak dikawal oleh Ta'ala, awak sesama awak saling butuh-membutuh untuk ketenangan hidup ni. Bagaimana Ustaz? Sujud di hadapan Allah, la ma'bud bihaqqillah illallah, tak ada yang patut disembah melainkan Allah Subhanahu. Bapak dan ibu jemaah yang terhormat, pasai jam 2 boleh di jam mambong, uang 2 jam. Demikianlah ceramah awak pada malam ini. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.